Ҫамрӑк пушарнӑйсен чи лайӑх дружини Пӗтӗм Раҫҫей конкурсӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ иртнӗ. Чӑваш Енпе Атӑлҫи чысне унта Шупашкарти 47-мӗш шкулти 01 агентсем команда хӳтӗленӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсемпе Мускавран таврӑнсан тӗл пулчӗ. Пушар тухас пулсан 01 агентсем ҫухалса каймаҫҫех. Ыттисене те ку пӑтӑрмахран тухма пулӑшӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи конкурсра ахаль мала тухман вӗсем. Унччен малтан вара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи шкул ачисен хушшинче пӗрремӗш пулнӑ. Раҫҫей конкурсӗн пӗрремӗш тапхӑрне 67 регионтан 2500 шкул ачи хутшӑннӑ. Жюри членӗсем пирӗннисем ыттисенчен тӑрӑшулӑхӗпе тата дисциплинӑна ҫирӗп пӑхӑннипе уйрӑлса тӑнине палӑртнӑ. Хамӑр ҫинчен хаҫат кӑлартӑмӑр, визиткӑсем турӑмӑр, хитре костюмсем ҫӗлерӗмӗр. Пирӗн дружина агенты 01 иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ку конкурс мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ ытти ачасемпе паллашрӑмӑр. Конкурсра малти вырӑнсене Свердловск, Ростов облаҫӗсенчи, Алтай тӑрӑхӗнчи командӑсем ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш Ен яш-хӗрӗ вара ҫамрӑк пушарнӑйсен чи хастар дружини номинацире мала тухнӑ. Халӗ ачасем хулари шкулсене ҫитсе тантӑшӗсене хӑйсен программипе паллаштараҫҫӗ. Класс сехечӗсене кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗн пухӑвӗсене те хутшӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов.